Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel aku nih teman-teman. Hari ini aku mau mukbang lagi nih. Kali ini menunya udah ada ikan nih, tak cabein banyak banget tadi. Terus ada udang petek balado. Terus buat teman makan kita lagi biasa nih ada kerupuk ikan. Oke, langsung saja kita mulai makan ya. Sebelum makan kita berdoa dulu. Amin. Oh ya teman-teman, jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen ya teman-teman. Oke, terima kasih sebelumnya. Oke, langsung saja kita mulai makan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita coba udang sama peteknya dulu. Paduan yang sempurna. Udang petek. Bismillahirrahmanirrahim. Kita campur-campur ya teman-teman. Campur ya teman-teman.
Hmm. Akhirnya.